اليوم ان شاء الله راح نشوفوا cours تاع physiopathologie اللي فيه plusieurs sections. هاد le cours راح يهضر لنا على les troubles digestifs en général، بصح راح يكون مقسم en trois parties: le reflux gastro-œsophagien, l'hypersécrétion gastrique et les troubles de transit فيهم diarrhée et constipation. نبداو بال reflux gastro-œsophagien. C'est quoi un reflux gastro-œsophagien؟ Tout simplement هو من la suc gastrique ou contenu تاع l'estomac يعاود يطلع. علاش يطلع؟ Parce que هي en réalité l'entrée تاع l'estomac مبلعه مبلعه ب un sphincter réel اللي هو un épaississement musculaire، وكاين un deuxième sphincter نقولوا عليه sphincter virtuel جاي créé من la pression تاع ال diaphragme على l'œsophage، donc plus ou moins كاين une sécurité. بصح parfois، dans certains cas، مع l'âge ou dans la prise médicamenteuse ولا، هاد le sphincter يفقد la fonctionnalité تاعو. قلنا c'est quoi un reflux gastro-œsophagien؟ C'est من ال contenu اللي راه في l'estomac ولا l'acidité اللي راهي فيه تطلع l'œsophage، ce qu'on appelle بالعاميه الحريق. Voilà le reflux gastro-œsophagien. علاش يصرى؟ Parce que يصرى كي un dysfonctionnement تاع le sphincter œsophagien اللي جاي هنا. Normalement l'estomac تكون مبلعه ب un sphincter réel اللي يسموه اللي هو عباره على un épaississement musculaire، exactement يسموه الجزائر un épaississement musculaire. Donc كاين un sphincter réel و un sphincter virtuel اللي هو la pression اللي يديرها diaphragme على l'œsophage، donc plus ou moins كاين une sécurité. Mais parfois، à cause d'une prise médicamenteuse ولا par exemple les cas spéciaux كيما la femme enceinte ولا l'âge، نجم هذاك le sphincter يولي يفقد la fonction تاعو، يولي dysfonction، يكون عندنا un dysfonctionnement de sphincter. تما لهنا واش راح يصرى؟ ال contenu acide تاع l'estomac ينجم يعاود يطلع في l'œsophage، ينجم يفوت من l'estomac l'œsophage. هذا هو ال cas تاع le sphincter تاع ال reflux. Voilà، هذه هي الهضره اللي كنت نهضر فيها هنايا. Lors de dysfonctionnement de sphincter، la suc gastrique نجم تعاود تطلع من l'estomac vers l'œsophage. L'acidité venant de l'estomac تطلع في l'œsophage ودير لنا des brûlures ou des irritations. Dans les cas les plus graves، نجم دير لنا حتى des lésions de l'œsophage. صح، قلنا ما رانا عاد في البدايه، قلنا le reflux gastro-œsophagien شنو هو؟ C'est من le sphincter اللي بلع l'estomac يولي non fonctionnel. كي يفقد la fonction تاعو راح يخلي ال contenu اللي راه في l'estomac يخليه يطلع l'œsophage. من يطلع ال contenu acide تاع l'estomac l'œsophage، يدير des brûlures، des irritations، و dans les cas les plus graves ينجم يدير لنا des lésions، c'est-à-dire كاع تصرا perforation تاع l'œsophage. Les symptômes، symptomatiquement، هاد السيد اللي عنده un reflux شي يحس des brûlures épigastriques، c'est-à-dire من فوق l'estomac وطلع يحس des brûlures. Dans les cas les plus graves، نجمو هادوك les brûlures يرجعوا des pyrosis. C'est quoi un pyrosis؟ C'est des brûlures survenant en position allongée، c'est-à-dire الواحد كي يكون راقد يحس ب les brûlures، كي يوقف يكون normal. Une lésion، c'est-à-dire une perforation، هذيك البلاصه كاع تتكل. Voilà، des perforations تاع l'œsophage. Les symptômes: des brûlures épigastriques، pyrosis اللي هما des brûlures survenant en position allongée ولا après les repas. تقدري تعاودي هذه s'il te plaît؟ واه، راني نهضر على les symptômes، كيفاش نعرفوا واحد بلي عنده reflux gastro-œsophagien. الاولى يحس des brûlures épigastriques، c'est-à-dire فوق l'estomac. D'accord. C'est quoi brûlure؟ C'est الحريق. الحريق. D'accord. Pyrosis. Pyrosis. كيما brûlure، بصح وين تصرا غير en position allongée، يكون راقد يحس بالحريق وتزيد l'intensité تاع les brûlures après les repas، surtout الا كان repas ثقيل. Parmi les symptômes ثاني في les cas les plus graves، وين le contenu gastrique ينجم يلحق حتى les voies respiratoires، tellement يطلع حتى ال pharynx، هذاك ال contenu خاصو يطلع يعاود يهود، تما يدير لنا des manifestations ORL، من بيناتهم difficulté à avaler, la toux, enrouement de la voix، parce que على بالكم باللي l'estomac فيها un acide. Imagine انت هذاك l'acide راه يطلع لك كاع في l'œsophage ويزيد يلحق حتى ال pharynx. صح كاين certains cas تاع هما صح des brûlures بصح occasionnelles، كيما la femme enceinte ولا la prise médicamenteuse. La femme enceinte تكون عندها des modifications hormonales، donc كي يكون عندها des modifications hormonales راح ياثروا لها على la digestion. La digestion تاع la femme enceinte تكون lente، donc تسمى شا عندك une surcharge على l'estomac، parce que راهي تاكل normalement شغل عبد normal، بصح عندها un retard في ال vidange gastrique، تما كاين une surcharge على l'estomac. هاد le cas ينجم يدير لنا des brûlures، ولا ثاني ينجم le sphincter تاعها يولي perméable، يفقد هذاك ال contraction تاعو. لهنا في le cas تاع la femme enceinte كاين toujours نبداو ب les règles hygiéno-diététiques ومن بعد نروحو لل traitement en cas de nécessité. شا هي les règles hygiéno-diététiques؟ C'est-à-dire هاد la femme ماش حنعطوا لها médicament en première intention. الخطره الاولى شو تقولها؟ تي تقولها زعما كولي، ديري un régime خفيف ولا تاكل en petites portions، تقسم الماكله تاعها باش ما توليش كاينه surcharge، parce que عندها vidange lente، عندها la digestion تاعها راهي très lente، تما خاصنا on s'adapte على حساب هذيك la digestion، على حساب هذاك le cas physiologique. Ça y est, la femme enceinte, c'est pas une femme malade, بصح c'est une femme normale, mais avec des précautions physiologiques خصنا ندوهم. عندنا des précautions لازم نديروهم على femme enceinte. هي normale بصح عندها digestion lente، عندها des problèmes hormonaux et cetera. حاجه الزوجه، en cas d'échec نجمو نعطو لها un traitement مور ما ناسيغيو بلي هذاك le traitement ما غاديش يضر ال bébé ولا يضرها هي، ومن بعد تعرفوا شنو هما les traitements. Voilà، كاين هذا ال reflux de la nuit، كيما اللي قلنا très favorisé en position couchée ولا allongée peut entraîner des atteintes pulmonaires، parce que ينجم قلنا هذيك la suc gastrique تطلع حتى ال pharynx و les voies respiratoires. Dans les états les plus graves ينجم يعطينا des crises d'asthme. Un autre cas هو تاع le bébé. عند le bébé ما نجموش نقولوا بلي c'est une maladie ولا état physiopathologique، parce que كاين immaturité تاع le sphincter. تحت les 3 mois ال bébé يكون عنده immaturité de sphincter، من فوق 3 mois يولي يبدا normal. C'est pas un état physiopathologique. كيف كيف مع la femme enceinte، خصنا نديرو des précautions، par exemple changement de position après l'alimentation تاع ال bébé et cetera. Les causes، الاولى anatomique، قلنا dysfonction de sphincter, hernie, hypertension abdominale, le surpoids ولا les médicaments. قلنا les médicaments ثاني نجمو يديروا لنا un reflux gastro-œsophagien. Parmi les médicaments اللي معروفين هما l'aspirine و les anti-inflammatoires non stéroïdiens. Les anti-inflammatoires surtout, parce que هما اللي l'hernie, c'est un cas de perforation تاع la paroi digestive. واه les AINS كيما ibuprofène, exactement, parce que les AINS الحاجه اللي grave فيهم تيكون يتمدوا sans ordonnance، اي واحد ينجم يدير. Le tabac, l'alcool ثاني، les vêtements et ceintures trop serrés ديروا لنا pression في l'abdomen، donc ينجم تنجم la suc gastrique تطلع. Le stress. Le stress علاه؟ Parce que يزيد l'acétylcholine. L'acétylcholine. يقول لك ما فهمتش l'hernie. Je vais répondre. Le stress قلنا يدير يزيد la sécrétion تاع l'acétylcholine. L'acétylcholine يأثر لنا في l'estomac, يزيد la sécrétion تاع l'HCl. كي تزيد la sécrétion تاع l'HCl وتزيد la sécrétion تاع les autres composants تاع la suc gastrique, تما عندنا un excès de volume. تما هذاك l'excès de volume ينجم يطلع une hernie. قلنا شنو هو l'hernie؟ L'hernie هو la perforation تاع la paroi de l'abdomen, de l'estomac. Dans certains cas, كي البعد بالعربية, la paroi تاع l'abdomen هي normalement تكون protégée par la muqueuse, صح ولا لا؟ Parfois هذيك ال muqueuse تروح ولا en cas de problème ولا كي تروح هذيك la muqueuse, donc la paroi abdominale تولي معرضه لهذيك l'acidité. L'acidité تنجم تاكل la paroi تاع l'estomac, دير des perforations. نعاود تاع stress هاي normalement l'hernie. Stress علاش؟ Stress يدير des problèmes gastro-œsophagiens, des reflux gastro-œsophagiens, parce que stress يزيد la sécrétion تاع l'acétylcholine. كي تزيد la sécrétion تاع l'acétylcholine, l'acétylcholine عنده des récepteurs في l'estomac, ينجم ماشي ينجم يدير لنا une hypersécrétion gastrique. هذيك l'hypersécrétion شنو فيها؟ فيها HCl, فيها l'HCl, فيها كاع les composants تاع la suc gastrique. راه كاين ال deuxième cas, deuxième partie de cours هي l'hypersécrétion gastrique, فهمها غاية. L'essentiel, كي تقوى la suc gastrique كاين plus de risque باش تنجم تطلع. أسيا. L'hernie, مازال c'est pas clair. كيفاه؟ En fait, l'hernie, c'est pas encore clair. مازال ماهيش claire. واه. شغل في internet c'est une définition simple, c'est une paroi abdominale affaiblie. Affaiblie, oui, parce que شوف هي la paroi abdominale normalement فيها plusieurs couches تاعها. La couche الاولى تاعها هي ال muqueuse. من تروح هذيك ال muqueuse, l'acidité تنجم توشينا directement la paroi. كي توشي la paroi غادي تبدا تنقص منها, تبدا تاكل منها, donc تبدا affaiblie, affaiblie, jusqu'à un moment تصرا perforation, تنثقب l'estomac carrément. Ça y est, est-ce que c'est clair دروك؟ L'essentiel نكملوا دروك ومن بعد نرجعوا لهادي. Le traitement. Le traitement تاع le reflux gastro-œsophagien, خاصنا حنا نبروتيجيو la paroi تاع l'œsophage contre les acides pour éviter les états les plus graves اللي قلنا تنجم تلحق حتى لهنا les lésions. Donc خاصنا نبروتيجيو l'œsophage. Les protecteurs تاع l'œsophage contre les acides, الحاجة الأولى les antiacides. Les antiacides sont déjà, par exemple, les sels d'aluminium, les sels de calcium. بصح عندهم un pouvoir limité. Les antiacides شغل غادي absorber هذيك l'acidité زيادة, يديروا une neutralisation وعندهم un effet local غير في l'estomac برك ولا غير في l'œsophage. Les inhibiteurs de sécrétion d'acide. Les inhibiteurs de sécrétion d'acide شي يديروا؟ يبلوكيو les récepteurs, d'accord. Les inhibiteurs de sécrétion d'acide شي يديروا؟ على بالكم بلي في l'estomac عندنا des cellules اللي يديروا sécrétion تاع l'acide. Ça y est, هادوك les cellules sont stimulées par plusieurs facteurs, من بيناتهم l'histamine. Donc حنا شنو نعطولو؟ نعطولو les antihistaminiques. D'accord. ولا les inhibiteurs de la pompe à protons. على بالكم بلي les protons H+ هما اللي يتحكموا لنا في l'acidité. Les préventions: éviter la surcharge de l'estomac. كيفاش نيفيتيو la surcharge تاع l'estomac؟ Éviter de prendre les repas au soir. ولا avant de coucher, une bonne mastication, ما تاكلش بزاف, تاكل un régime, دير un régime pauvre par exemple en lipides وكاع صوالح اللي يدو un grand temps في ال vidange باش يصير vidange gastrique. Voilà, لهنا قلنا بلي les antiacides عندهم une durée d'action limitée وعندهم une action locale. من موراهم الملاح كاع هما les inhibiteurs de la pompe à protons, عندهم un effet systémique ويلحقوا حتى ل 24 heures. من بعد مور les inhibiteurs de pompe à protons يجوا les antihistaminiques. في la fin كاع كاين les antiacides. Voilà, هادو هما les classes thérapeutiques. Je sais pas est-ce que تحفظوهم ولا لا. كاين aussi les anticholinergiques بصح ils sont abandonnés. Les anticholinergiques ما يخلوش l'acétylcholine يستيمولي la sécrétion d'acide كيما en cas de stress ولا. بصح علاش abandonnés في ال cas تاع ال reflux؟ Parce que يديروا d'autres problèmes. كيما على بالكم l'acétylcholine عنده plusieurs récepteurs. Les analogues de la somatostatine. La somatostatine GIA, c'est une hormone اللي تحفز la sécrétion gastrique. حنا من نمدو des analogues ليها, les analogues يكونوا يشبهوا لها في la structure, donc غادي اوكيبيو les récepteurs تاعها. كيفاش systémique et local؟ Systémique كي نقولوا un effet local, c'est-à-dire في l'estomac برك. كي نقولوا un effet systémique, c'est-à-dire هذيك la substance رايحه تروح تتمشى في الدم وتروح لل problème وين كاين شغل. هذيك la substance راح تمشي في الدم, c'est-à-dire تنجم تروح n'importe quelle cellule plus l'estomac. D'accord. اي حاجه عندها effet local, par exemple des pommades عندهم un effet local. كاين des pommades les AINS sous forme AINS, كاين les anti-inflammatoires sous forme de pommade ندارو localement. بصح كاين les AINS comprimés. Les AINS comprimés عندهم un effet systémique. Par contre, les AINS par exemple sous forme de pommade عندهم un effet local. Par exemple, les antiasthmatiques عندهم un effet local sur la voie respiratoire, les bronches ou les bronchioles. ما هذيك la substance médicamenteuse مش راح تمشى في الدم. كيفاش limité؟ Limité في la durée. Parce que علاه؟ Parce que les antiacides par exemple كيما Gaviscon وكاع غادي تشرب une dose ومن بعد هذيك la dose par exemple تشربها مور الماكله ولا عباكم بلي كاين le vidange gastrique de 1 à 4 heures, تما maximum 4 heures هذيك la substance غادي تروح في ال vidange gastrique, ال vidange gastrique تهود لل les intestins, تما ما عندكش protection تاع l'œsophage, خاصك تعاود تغونوبلي la dose chaque fois. هذه هي limite. هنا l'acidité gastrique, على بالكم بلي l'acidité gastrique est un acteur de la digestion. نسحقوا هذيك l'acidité pour باش نديرو la digestion des aliments tout simplement. Voilà. بصح l'estomac toujours عندها une protection par la muqueuse. L'acide gastrique, لا ما كنتش نهضر. L'acide gastrique شي يدير؟ غادي يدير réduction de la taille des aliments. L'acide chlorhydrique يدير l'élimination de, عنده un rôle de stérilisation de contenu gastrique, يدير l'élimination des bactéries. هاي plus les acides في la suc gastrique, نصيبو la pepsine, نصيبو les lipases. La pepsine, elle est capable de dégrader les protéines. Les lipases يديروا dégradation تاع les lipides en triglycérides. Non, en acide gras. D'accord. Voilà. كاين aussi les facteurs intrinsèques كيما les facteurs intrinsèques يديروا, ils vont protéger, par exemple la vitamine B12. La vitamine B12 تصرى لها dénaturation في un milieu acide, خاصنا نديروا لها protection. Par des facteurs intrinsèques. هاد les facteurs intrinsèques راح يفورميو un complexe معاها. Puis هذاك ال complexe في l'estomac غادي يكون stable ومن بعد en milieu alcalin كي يروح les intestins تصرا dissociation وال vitamine B12 تولي libre و la nature تاعها راهي normale باش تصرا لها absorption. Des questions? هنا دير dégradation تاع les triglycérides. دروك كملنا مع ال reflux gastro-œsophagien. رانا في ال deuxième phénomène اللي هو l'hypersécrétion acide. L'hypersécrétion acide tout simple gastrique شراح يكون فيها؟ Tout simplement راح يكون فيها hypersécrétion تاع les acides اللي في l'estomac, surtout les acides, parce que حنا هنا في هذا le cas رانا نهضروا على les acides هما اللي نجمو يديروا لنا des troubles digestifs, des perforations, des hernies, des reflux gastro-œsophagiens, etc. L'acidité, l'estomac نسحقوها pour faire la dégradation des aliments. Ça y est? Parce que l'acide gastrique ينقص لنا من la taille تاع les aliments et l'acide chlorhydrique يعني اللي يدير لنا stérilisation de contenu تاع l'estomac. Aussi, l'acide chlorhydrique نسحقوه pour activer la pepsine, parce que la pepsine تكون sous forme de pepsinogène inactif. Dans un milieu acide تولي active. La pepsine شدير؟ دير لنا la dégradation des protéines. كاين aussi في la suc gastrique les lipases اللي يديروا لنا la réduction تاع les triglycérides و acides gras et cetera. كاين les facteurs intrinsèques. هاد الخمس صوالح كامل نلقاوهم في la suc gastrique. Les facteurs intrinsèques شي يديروا؟ Ils vont protéger par exemple la vitamine B12. La vitamine B12 dans un milieu acide تصرا لها dénaturation. Donc في l'estomac, vitamine B12 par exemple من تشربوها ولا الا كانت وحدها ولا كي تكون في des aliments تلصق مع les facteurs intrinsèques تفورمي لنا un complexe stable en milieu acide. Donc ما غاديش تصرا لها dénaturation. Puis كي تروح les intestins dans un milieu alcalin تصرا لها تصرا dissociation تاع هذاك ال complexe وال vitamine B12 ترجع libre pour être absorbée. Les facteurs intrinsèques هما اسمهم هكا. Le système de protection تاع l'estomac contre كاع هاد l'acidité. مصباح انا نقول فيها l'estomac عندها un système de protection اللي هو la muqueuse, parce que la muqueuse عندها un pH alcalin, donc ما غاديش تخلي هذيك l'acidité توشينا les muscles تاع l'estomac وكاع, parce que les couches تاع l'estomac كاين بزاف، كاين la muqueuse، كاين la sous-muqueuse ومن بعد يجوا les autres couches tissulaires. كاين 5 ولا 6 couches. Donc باش نبروتيجيو هادوك les muscles ب la muqueuse ولا la sous-muqueuse. Aussi كاين la sécrétion تاع ال bicarbonate. ال bicarbonate مع H+ تعطينا acide اللي من بعد يديغرادا. لا حبسوا، bicarbonate مع H+، انا نشوف sens تاع CO2. راكم عاقلين عليها في ال cours تاع l'équilibre acido-basique. كيف كيف H+ مع بيكربونات، نفس ال système tampon. L'hyperacidité gastrique. L'hyperacidité gastrique ما عندنا une hypersécrétion تاع l'acide في l'estomac. Les facteurs favorisants, des repas trop copieux. علاه؟ Parce qu'à chaque fois les aliments يلحقوا l'estomac كاين une stimulation. هذيك la stimulation شغل شوفوا كي يلحقوا les aliments l'estomac شراح يصرى؟ ال volume تاع l'estomac راح يزيد، les muscles تصرى لهم contraction. هذيك la contraction musculaire غادي تبروفوكينا une stimulation ال récepteurs اللي راهم فم. Parmi les récepteurs كاين واحد les cellules. هادوك les cellules هما اللي يديرونا la sécrétion تاع les acides تاع كاع هادوك les composants تاع la suc gastrique. عرفتوهم وينهم هادو الخمسه اللي كنا نشوفو فيهم دروك؟ La pepsine, la lipase, l'acide gastrique, l'acide chlorhydrique, les facteurs intrinsèques. La consommation excessive de l'alcool, le tabagisme toujours. Les complications تاع l'acidité: gastrite. Gastrite هي l'inflammation تاع la paroi de l'estomac vers l'ulcère. L'ulcère هو les lésions. شوفوا les gastrites quand même, ال gastrite تكون inflammée. خصنا غير نعاودو نديرو une protection بلا ما تشكل une nouvelle couche تاع la muqueuse. بصح الا لحقنا l'ulcère, c'est très grave. L'ulcère تصرا perforation ولا la lésion تاع la paroi. Le traitement تاع l'hyperacidité, كاين الاولى les mesures hygiéno-diététiques, toujours نبداو بهم. Les mesures hygiéno-diététiques, c'est-à-dire شا تاكل، شا دير، le régime، وقتاش تاكل، ما تاكل خطره واحده، ما تاكلش un repas très copieux، ماشي تاكل à chaque fois شويه, et cetera. من بين les mesures pour minimiser la production acide, عندنا la consommation تاع le calcium, fenouil, gingembre. كل واحد كيفاش فيهم كيفاش يخدم راهي هنا mentionné. Le calcium empêche l'accumulation تاع l'acidité. Fenouil aide à protéger la paroi de l'estomac. Gingembre stimule la sécrétion de mucus. وال mucus قلنا بلي عندها un pH alcalin. هاي ومن بعد خاصنا دوك هذه pour minimiser la production d'acide، نقصوا la production هذيك l'acidité اللي راهي déjà exister تما. كيفاش نديروا لها؟ نديروا لها الاولى كاين l'ingestion de bicarbonate de soude باش نعاودو نرجعو toujours في le sens inverse تاع l'équilibre acido-basique. راكم عاقلين بيكربونات مع H plus نمشيو في sens الزوج، هكا نعاودو نطلعو شويه ال pH. Voilà, consommation des aliments riches en vitamine B. وقتاش نروحو les médicaments اللي ينقصونا l'acidité؟ Parce que parfois شغل هذيك l'acidité, l'hypersécrétion acide تكون temporaire، تما خلاص غادي تكون هذيك الساعه ولا نديرو des mesures hygiéno-diététiques باش نعاودو نهبطو l'acidité وخلاص. وين تنخافو ولازم نديرو un traitement médicamenteux l'hypersécrétion acide en cas d'ulcère gastro-duodénal. الا كان عندنا un ulcère gastrique duodénal في la partie الاولى تاع الكولون، ماشي كولون يا ربي مصباح انا نهضر عليه، l'intestin، هذاك le reflux تان هذاك تان c'est un ulcère، ينجم يدير لنا un ulcère، ولا en cas de reflux gastro-œsophagien ولا de gastrite ولا même un ulcère gastrique. Les gastrites هي قلنا l'inflammation تاع la paroi. Déjà la paroi راهي inflammée، خاصنا نديرو لها protection, sinon نلحقو l'ulcère، نولو perforation. Est-ce que c'est clair? Les médicaments utilisés pour traiter l'infection par l'Helicobacter pylori. L'Helicobacter pylori هذه اش دير؟ هي اللي دير لنا les ulcères gastriques. صح؟ Le traitement, les inhibiteurs de la pompe à protons باش نقصوا l'acidité. كيف كيف les antihistaminiques كيما شفنا في هذاك التابلو، الملاح كاع قلنا هما les inhibiteurs de la pompe à protons. Les antihistaminiques, les antiacides et les prostaglandines. Les prostaglandines عندهم un rôle protecteur de l'estomac parce que هما يفavorisent la production de la mucus. بصح les antiacides قلنا بلي la durée d'action تاعهم limitée، ينجموا يكونوا associés لوحدين من هادو، بصح ما ينجموش يكونوا وحدهم les antiacides. Les inhibiteurs de la pompe à protons يقلعوا لنا totalement la sécrétion acide، عندهم une longue durée d'action. هنا نعاود favorisant la guérison des ulcères. Assia, s'il te plaît. Oui. Hélicobacter. Helicobacter pylori, c'est une bactérie. Genre انا مازال ما قريتهاش، نقراوها العام الجاي ان شاء الله في ال microbiologie. فعندي هاد l'information من قبل. L'Hélicobacter pylori, c'est une bactérie. هذيك la bactérie شدير؟ هي اللي تقعد تحفر في l'estomac en quelque sorte. صح، هذيك la bactérie تنجم تجي من ناكلو حاجه ماشي نقيه ولا من واحد ياكل بزاف ماكله تاع برا، تجي يجوه les ulcères. Les ulcères هذوك سبتهم l'Hélicobacter pylori. C'est très grave و résistante. ال problème تاعها كان عندها une résistance. هذاك ال traitement اللي كنا نهضروا عليه حنا دروك غير على l'hypersécrétion gastrique. Traitement تاع l'Hélicobacter pylori فيه هادو plus l'association تاع les antibiotiques. تما هاد ال traitement اللي كنا نهضروا عليه تاع غير تاع l'acidité، ما دخلناش في ال traitement تاع l'Hélicobacter pylori كامل. Voilà، مازلنا فيهم. قلنا عندهم une durée d'action longue ويقلعونا carrément la sécrétion. شتو في هاد ال schéma اصلا c'est clair، شغل بلعوا كاع الروبين. طيب، يلحقوا حتى ل 24 heures la durée d'action تاعي favorisant la guérison. علاش favorisant la guérison؟ Parce que رايحين نقصوا l'acidité، شغل نعطوا وقت l'estomac باش تعاود تصنع هذوك les parois تاعها. هذيك la paroi اللي كانت affaiblie غادي تعاود ترجع بشويه كما كانت، تصرى لها protection. نجمو نرومبلاسيوهم ب les antihistaminiques parce que dans certains cas ما نجموش نمدو les inhibiteurs de la pompe de protons. Oui, madame, هضرتي؟ Non. Les antihistaminiques. Les antihistaminiques قلنا هما des inhibiteurs compétitifs de l'histamine au niveau de ses récepteurs. Les antihistaminiques غادي يروحوا يلصقوا لنا في les récepteurs تاع l'histamine ويبلوكيوهم. Donc شي يصرى؟ صرا suppression de la stimulation de la sécrétion acide par la gastrine. La gastrine هي اللي دير stimulation في واحد les cellules جايين في l'estomac باش هادوك les cellules يسيكريتو لنا l'HCl. بصح مين نمدو des antihistaminiques ما كاش، غادي نبلوكيو الخدمه تاع la gastrine. Voilà. Par la suite, من تنقص la sécrétion تاع ال HCl غادي ينقص ال volume تاع la suc gastrique. Aussi عندهم un rôle في la diminution de sécrétion de la pepsine médiée par l'histamine. Donc لهنا كاع شنو رايحين نقصوا ب les antihistaminiques؟ رايحين نقصوا كاع ال volume تاع la suc gastrique بها بشا فيها بهذوك les 5 composants اللي درنا عليهم في الاول، presque كاع راح ينقصوا. Les antiacides قلنا اللي عندهم une durée d'action limitée، يديروا لنا neutralisation locale تاع l'acidité gastrique، غادي ينقصوا l'activité تاع la pepsine parce que قلنا la pepsine تحق un milieu acide باش تخدم، parce que تكون pepsinogène. Pepsinogène en milieu acide يرجع pepsine. La pepsine هي la forme active. كي انايا نقص l'acidité عندي risque باللي la pepsine تولي inactive ولا la pepsinogène ما تتاكتيف. لهنا قال لك باللي les antiacides peuvent perturber l'absorption d'autres médicaments. Par exemple, le fer. Le fer لازم تصرالو ionisation في l'estomac grâce à l'acidité تاع l'estomac. بصح مين انايا ندي des antiacides كاين un risque باللي le fer ferreux ما يرجعش fer ferrique وما تصرالوش absorption ولا تكون l'absorption تاعو faible. La même chose pour certains médicaments. Certains médicaments تصرالهم absorption في l'estomac. ماشي بزاف، بصح certains médicaments تصرالهم absorption في l'estomac. Donc من نقص l'acidité كاين risque، كاين risque. تقدري تعاودي تاع le fer, s'il te plaît? تاع le fer درتها صباح، بصح فيريفيوها. Le fer ferreux, le fer normalement يكون sous forme de fer ferreux باش تصرالو absorption sous forme de fer ferreux. Oui. كيفاش le fer يرجع fer ferreux؟ C'est ب l'acidité gastrique. L'acidité gastrique دير لنا ionisation تاع plusieurs éléments، ماشي غير le fer وماشي le calcium aussi. لازم يكون sous forme ionisée باش تصرالو absorption. Sinon الا قعد sous forme تاع calcium non ionisé، l'absorption تاعو تكون limitée. Donc حنا كي نمدو des antiacides عندنا un risque بلي l'acidité تهود، donc ما تكونش كاين une meilleure absorption. Les prostaglandines. Les prostaglandines قلنا بلي عندهم un rôle protecteur de l'estomac. Voilà. تهضري ولا انقطعت؟ لا، انا مانيش نهضر. Inhibant la sécrétion acide aussi، يزيدونا la sécrétion تاع la mucus. Donc انا نزيدو في la protection تاع l'estomac. Voilà. Les dérivés تاع ال prostaglandines وين تنديروهم؟ نديروهم عند les personnes âgées, les antécédents d'ulcère، الناس اللي عندهم risque d'ulcère، ولا traitement par les AINS ولا les corticoïdes. Les AINS. Si ولا نقص ال diapo ولا؟ Les antiacides non absorbables, كيما les pansements gastriques، كيما l'hydroxyde d'aluminium وكاع، هادو هما اللي ما عندهمش un effet indésirable systémique. شوفوا، غير تسمعوا كلمه systémique خمو في la circulation sanguine. Donc هادو non absorbables، ما غاديش يروحوا، ما ترالهمش absorption في les intestins et donc ما عندناش un risque d'alcalose، بصح عندهم une durée d'action limitée. هاي. Oui. هذه هي la diapo اللي نقصتها. Voilà، كنا نهضر على les prostaglandines. قلنا les prostaglandines يديروا لنا inhibition de la sécrétion gastrique، ثاني amélioration de la sécrétion de mucus. Donc باش نمدو les dérivés synthétiques تاع les prostaglandines، هاد les cas تاع les personnes âgées, traitement par les AINS ولا les corticoïdes اللي هما les AIS, les antécédents à ulcère ou les personnes âgées. كاين les antiacides absorbables, كاين les antiacides non absorbables. Les antiacides absorbables, par exemple la bicarbonate de sodium et la bicarbonate de calcium. من رانا نقولوا بلي ils sont absorbables، ينجموا يروحوا يكملوا كاع le trajet تاع le tube digestif, donc نجم تصرا لهم absorption. فيهم عندنا un risque d'alcalose parce que ال bicarbonate درنا في l'équilibre acido-basique تاع اللي فاتت، يكون عندنا un excès de bicarbonate ينجم يكون عندنا un cas d'alcalose. لهنا كي راهي هذا ال mésopro systémique، اي حاجه systémique تروح la circulation générale. العام الجاي ان شاء الله في ال galénique وال pharmaco تولي تسمعوا بزاف une action locale ou une action systémique. Une action locale غير في هذيك la région, une action systémique تروح la circulation، هذيك la molécule تكون في la circulation sanguine, donc تنجم تروح كاع les cellules. Les effets indésirables تاع les dérivés synthétiques تاع de prostaglandines، عندهم des effets indésirables. Parmi les effets indésirables تاعهم les douleurs ou les crampes. شوفوا، les prostaglandines عام جاي ان شاء الله تهبلكم في les AINS و les AIS. علاش؟ Les prostaglandines هما des molécules اللي كاينين partout في ال corps تاعنا، بصح على حسب وين يكونوا عندهم une fonction différente. Par exemple, l'estomac عندهم un rôle de protection. L'utérus عندهم un rôle de contraction. Oui. Donc parfois حنا نمدوا les AINS dans certains cas. ثاني les prostaglandines عندهم un rôle inflammatoire. C'est pour ça نمدوا les AINS. كيما par exemple كيما diclofénac وكاع sont des anti-inflammatoires. Des anti-inflammatoires شغل رايحين يبلوكو la synthèse تاع les prostaglandines، ماشي غير les prostaglandines، معاهم plusieurs autres facteurs. علاش ما نمدوش les prostaglandines؟ لهنا مدايرين لكم ينجموا يكونوا abortifs parce que يديروا لنا des contractions تاع l'utérus. هاي c'est pour ça ما نمدوهمش la femme enceinte. نظن les AINS, oui، نجمو نمدو les AINS les règles douloureuses. علاش؟ كيما Xydalgine، تعرفوا Xydalgine, c'est un AINS، هما les meilleurs pour les dysménorrhées. Oui, Norpan, les AINS هما les meilleurs les douleurs تاع les règles وتاع les dysménorrhées. علاش؟ Parce que غادي يبلوكونا carrément la synthèse تاع la prostaglandine، هي اللي دير la douleur، هي هذيك la contraction indésirable، يعني ماشي مليحه. Un effet indésirable هو un effet اللي يضر. Imaginez-vous بلي وحده دات les AINS على جال les dysménorrhées تاعها. تسمى عندها un risque بلي ال prostaglandine ما تنصنعش. Prostaglandine عندها un rôle protecteur de l'estomac. شراه عندها un risque هادي la femme؟ راه عندها un risque يولي عندها ulcère ولا يولي عندها, surtout الا قوات منهم. C'est pour ça ils sont contre-indiqués, ماشي contre-indiqués بصح ماهمش traitement de première intention. كاين l'aspirine, كاين Doliprane, من موراها تجي Xydalgine, بصح هما les meilleurs زعما. Est-ce que c'est clair? كما قلت لكم, prostaglandine على حساب وين تكون عندها un effet différent. في l'estomac عندها un effet protecteur, donc les AINS ما يخلوش la synthèse, يبلوكو لنا la synthèse تاع les prostaglandines, donc راهي l'estomac à risque, ما عندهاش protection. Les troubles de transit قلنا فيهم deux cas, كاين les diarrhées et les constipations. Voilà, diarrhée, كيفاش نعرفوا une diarrhée؟ هذه عقلوا عليها, هذه عقله كانت question d'examen. اصلا ما كانش كاين عليه بزاف هاد ال cours les questions. حنا كنا نديرو في 3 parties, كنا نديرو في 3 séances, وكان عندنا polycopie كبير غير كبير. نتوما درتو في séance واحده و normalement عندكم غير هاد la diarrhée. هذه الوحيده اللي كانت question d'examen. كيفاش نعرفوا cliniquement une diarrhée؟ Au moins 3 selles très molles à liquide par jour, par jour, صح؟ Voilà. Les diarrhées هما l'émission des selles trop fréquents, trop abondants, de consistance anormale, liquide ou très mou. Voilà. لهنا عندنا كنتو تشوفوا toujours le mot هذا aigu et chronique. Aigu من تكون moins de 2 semaines, chronique pour les 4 semaines, entre 2 et 4 نقولوا prolongé. الحاجه اللي نخافوا منها في les diarrhées, c'est le syndrome dysentérique. شنو هو هذا le syndrome؟ هو كنلقاو les évacuations glaireuses et sanglantes, نلقاو دم. Les signes associés نجمو يكونوا des douleurs abdominales et des fièvres. L'examen physique, نشوفوا la fièvre. علاش؟ Parce que la fièvre, c'est un signe de sepsis. الا كانت عندنا une fièvre, نقولوا باللي بالك l'origine تاع هاد la diarrhée, c'est une origine microbienne ولا هكا. Voilà, قريتو le choc septique et dysentérique. Dysentérique هذا c'est un syndrome. هاد le syndrome واش نلقو فيه؟ نلقو فيه في les selles من يلقو des évacuations glaireuses et sanglantes. هاد le syndrome يسموه un syndrome dysentérique. علاش نخافوا منه؟ Parce que c'est-à-dire كاين un problème, بالك كاين un ulcère, بالك كاين نجمو نقولوا بلي بالك كاين un ulcère gastro-duodénal, وهذاك l'ulcère راه تعقب par exemple هكا les intestins, و les intestins راهم دايرين une hémorragie. هذا علاش نخافوا منه. قلنا l'examen physique شنو نشوفوا فيه؟ نشوفوا فيه la fièvre, parce que la fièvre, c'est un signe de sepsis. شغل كيما la muqueuse, كيما la glaire, هادوك يجو من les lésions. مين تصرا une lésion في les ulcères ولا يجو هادوك les glaires. هادو les états graves تاع les diarrhées ويبينونا بلي كاين un autre problème, parce que les ulcères ماشي ساهل باش الواحد يفيق بلي عنده un ulcère تتطفل. L'examen physique شنو نحوسو؟ نحوسو على la fièvre, parce que c'est un signe de sepsis. نخافو la déshydratation et l'hypovolémie, donc خاصنا toujours نوزنو هذاك البنادم, surtout الا كانت فيها une diarrhée chronique. نخافو la déshydratation و toujours supplémenter هذاك الضايع تاع الماء. قرينا على ال sepsis premier trimestre, فوتنا عليه. Le choc septique. C'est quoi un choc septique؟ C'est une infection générale. Le germe يكون في الدم. Généralement نهضروا على une septicémie. Donc le germe راه un peu partout. Les cellules تاع ال corps كامل راهم دايرين réaction. كاع راهم دايرين réaction inflammatoire. Parmi les signes تاعو, c'est la fièvre. Une septicémie. ب choc septique. اه. السيد يموت ب choc septique. Oui, parce que كاع les cellules تاعك راهم يرياجو contre هذاك le germe. Voilà l'abdomen. L'abdomen قلنا يكون le plus souvent la forme تاعو تكون normale, بصح généralement كيفاش في l'examen clinique ولا physique شي يديرو من تجي par exemple طبيبه تمس هذاك le patient ما يبغيش يكون عنده une sensibilité parce que يكونوا كاين des contractions douloureuses. Voilà. Le météorisme, c'est un ballonnement. هذا هو le terme météorisme. وكاين des signes extra-digestifs. Des signes extra-digestifs هما كاع les signes اللي راهم كاينين بصح ما يخصوش le tube digestif. Par exemple, la fièvre. La fièvre, c'est un signe extra-digestif général. Voilà, les situations graves, les diarrhées hémorragiques, كيما le syndrome اللي هضرنا عليه, le choc septique, كما قلتي انت قادر كاين اللي يموت ب un choc septique, le choc hypovolémique parce que نخافوا la déshydratation. كاين des situations normales ولا ordinaires, des diarrhées infectieuses, virales, recommandations, une alimentation et l'hygiène, واحد éviter ياكل برا, etc. Et l'hydratation. كاين aussi des médicaments اللي يديروا ralentissement de transit. Le transit هو ال passage تاع les aliments من ال système digestif كاع حتى لل côlon ولا et cetera. من نديرو un ralentissement تاع le transit شنو رانا نديرو؟ رانا نزيدو le temps de résistance تاع le bol alimentaire ولا تاع هذيك la chyme اللي خرجت من l'estomac, نزيدو le temps de résistance. Donc شي صرا une meilleure absorption. شغل غادي نقصو la quantité تاع الماء اللي راهي تم, donc on va éviter les diarrhées. Voilà. En cas de diarrhée persistante, نديرو un examen parasitologique باش نشوفو est-ce qu'il y a un germe اللي راه مسبب هاد le problème. Situation particulière عند les immunodéprimés. Les immunodéprimés ولا الناس de chimiothérapie toujours عندهم des situations particulières. ما نجموش يعطوا لهم n'importe quel médicament ولا n'importe quelle mesure hygiéno-diététique. كاين des diarrhées nosocomiales. Les diarrhées nosocomiales هما des diarrhées, par exemple واحد من صرا له يدير opération, après hospitalisation تنجم تحكمو une diarrhée pour une cause X, je sais pas, par exemple بالك الماكله ما كانتش مليحه في هذاك l'hôpital ولا et cetera. لهنا هادي عقلوا عليها لهنا في en cas d'absence de fièvre, la diarrhée غادي تقعد moins de 2 heures. Les causes تاعها les plus fréquentes هما l'alimentation, par exemple les laits, les viandes, les En cas de fièvre, par contre, نخمو في un choc septique. قلنا نخمو في un germe, surtout إلا كانت persistante هذيك. هادو les origines تاع les diarrhées, parce que عبالكم باللي le système digestif ما يخدمش وحده, عنده des glandes annexes معاه. طيب عنده par exemple pancréas, l'intestin grêle, كاين كيسموه la vésicule biliaire. ينجم une irritation ولا un problème واحد من هذوك les organes يبان sous forme de diarrhée ولا et cetera, ولا même des douleurs abdominales. Toujours كي نخمو في une douleur abdominale ما تخموش directement في l'estomac, تنجم تكون اي حاجه من les organes اللي راهم تما. كاين les diarrhées d'origine endocrinienne كيما l'hyperthyroïde et le diabète. Je sais pas اللي تحفظهم, سقسوا اللي قرا معاكم est-ce que انسيستاو عليهم beaucoup. Est-ce que انسيستاو لكم على هاد les diapos? Je pense pas تحفظهم parce que هادو les origines تاعهم راهم بزاف. اللي كانوا assisté لا انسيستاو على هاد les diapos ولا لا؟ كاين اللي assisté سقساوك على شنو هو En fait, في diarrhée d'origine ghrélique, le mot التالي lambliase. برك ريبونديو اللي كانوا assisté, est-ce que انسيستاوكم على هادو ولا لا؟ Voilà, تسمى هاد les origines كاع ينجمو يكونوا soit des maladies hormonales ولا des maladies تاع d'autres organes كيما ال pancréas et cetera. Les diarrhées d'origine ghrélique, c'est par rapport à l'intestin grêle. سقسيتيني على هذا, c'est un parasite. L'origine تاع la majorité تاع les diarrhées يكون parasitaire. هذا c'est un parasite اللي يدير des diarrhées. Diarrhée d'origine endocrinienne, les causes fréquentes, l'hyperthyroïde, le diabète. صح, les diarrhées d'origine osmotique شنو هما؟ تعرفوا باللي الماء يروح من milieu moins concentré لل milieu plus concentré, صح ولا لا؟ Hypotonique ولا hypertonique, مش عارفه. من l'hypotonique لل hypertonique, exactement. Voilà, كاين certains sucres, par exemple sorbitol, etc., non absorbables. Parfois, نصيبوهم soit في certains aliments ولا certains médicaments نديروهم باش نيفيتيو les sucres. علاش نديرو les sucres non absorbables؟ باش نيفيتيو السكر يطلع. Voilà, بصح نسحقوهم في la composition ولا في les chewing-gums et cetera. المهم كي تكون consommation en grande quantité تاع هاد الصوالح حتصرا لهم accumulation في les intestins. Vu que صرا لهم accumulation وما كاش absorption, la concentration تاعهم راح تزيد. Donc كاين appel تاع l'eau من ال milieu اللي راه برا les intestins, من les vaisseaux sanguins حتى les intestins. Donc la quantité تاع الماء راح تزيد. ولا des malabsorptions pathologiques des glucides ولا كاين قلنا كاين des sucres اللي déjà non absorbables ولا des substances نقولوا عليهم des substances osmotiques نخدموا بهم نسحقوهم في ال formulation تاع les médicaments كاع ماشي كاع بصح parfois تسحقوهم. قلنا عندهم une malabsorption. Déjà تفكرت un exemple عندنا حنايا les diurétiques باش نزيدو la quantité باش نديرو une polyurèse باش نزيدو ال quantité تاع الماء اللي تروح في les urines. شي يديروا ال sorbitol injectable donc في les états graves. علاش ال sorbitol injectable؟ Parce que ما تصرالوش absorption, ما نقدروش نعطوه par voie avalée, par voie normale. Donc شنو نديرو له؟ Injection في هذاك le sorbitol راح شغل يعاون يكون un agent osmotique باش الماء يخرج من les veines في les reins باش شغل تزيد la filtration. ولا كاين اللي عندهم déjà une malabsorption تاع certains aliments كيما déficit de lactase, déficit en saccharose. Donc la concentration هذه راح تجيب الماء من برا les intestins. كي تزيد la quantité تاع الماء, c'est logique عندنا une diarrhée. Le dernier cas, c'est la constipation. Il y a une situation aiguë. Voilà, toujours. صح, cliniquement كيف نعرفوا باللي كاين une constipation؟ Parce que كاين des douleurs abdominales toujours. En cas d'obstacle mécanique, c'est-à-dire un défaut de motricité ولا يكون عندنا un début progressif. بصح في les cas graves يكون un début. Brutal كيما le cas تاع l'étranglement. L'étranglement, c'est كيما les intestins شو يتبلعوا يتلواو, donc ماهيش كاينه mobilité وهذيك هذوك les aliments من يقعدوا بزاف les intestins راح تصرى لهم absorption, surtout كيما من قبل قلنا نقصوا la motilité intestinale en cas de diarrhée. نقصوا la motilité باش les aliments يقعدوا غايه ما وتصرى لهم une meilleure absorption. بصح لهنا في constipation كاين une absorption تاع le liquide بصح راهي en excès ما ça y est. هذا هو السبب تاع les diarrhées. En cas d'obstacle mécanique, par exemple un problème de motricité ولا واحد كلا un aliment dur بزاف كيما هكا ولا certains aliments يديروا des constipations, حتبدا progressivement شويه تبدا تبان. Les cas graves كيكون عندها un début brutal هي قاعده حتى تبدا. Les cas, les présentations cliniques, les vomissements, bien sûr, mais كاين une surcharge في l'estomac, ما كاش vidange وكاين راك تزيد تاكل, donc خاصنا هذاك l'excès يخرج. كيفاش يخرج؟ يخرج par des vomissements. Arrêt, constipation, arrêt de matière et de gaz, ni sel ni gaz. Voilà, abdomen ballonné, vomissement, péristaltisme diminué ou absent. Les cas graves où il y a péristaltisme absent. Péristaltisme ou le mouvement intestinal. قلنا toujours علاش نخافوا une diarrhée وعلاش نخافوا une constipation. Surtout les constipations, واش نخافوا فيهم؟ نخافوا فيهم péritonite. Péritonite واش يصرى فيها؟ L'appendicite من تطرطق كما يقلعوها صح تعرفوا هاد le terme تاع l'appendicite. Donc هذاك le contenu تاع les intestins راح يكون dispersé في كاع l'abdomen وتعرفوا بلي l'abdomen فيه ال péritoine, donc هذاك ال contenu تاعها و surtout تعرفوا بلي l'appendicite تلايم les germes تلايم les microbes تما راح يولينا un choc في la membrane هذيك اللي ت protéger l'abdomen تاعنا vers un choc septique. Une inflammation تاع ال péritoine, c'est très grave. Généralement, ما يعيش. Voilà la définition تاع la constipation, c'est l'émission de moins de 3 selles par semaine. L'autre, c'est l'émission de 3 selles liquides avant 3 fois par jour. هذه moins de 3 selles par semaine. L'existence de selles dures et ou difficultés d'exonération, constipation chronique, troubles existants depuis au moins de 6 mois. صح في le diagnostic نحوسو les causes organiques parce que le cancer colorectal يدير des constipations. هذا هو الاول اللي نحوسو عليه parce que خاص ينقلع. كاين des causes identifiables, par exemple des aliments, certains aliments, واحد يقول لك كليت حاجه الفلانيه ولا des prises médicamenteuses. Constipation fonctionnelle, c'est-à-dire un défaut de la motilité. راح عندي انا نسمع بالك. La constipation fonctionnelle شنو نديرو فيها؟ نديرو فيها les règles hygiéno-diététiques plus les laxatifs. Les laxatifs باش نعاونو بلا ما ترجع la motilité normale. الا ما كاش amélioration نروحو l'examen complémentaire نشكو في واحد par exemple une cause organique كيما le cancer colorectal ولا تما في الاول toujours نبداو ب les laxatifs و les règles hygiéno-diététiques. En cas d'échec نروحو للحاجه الزوجه نخمو في حاجه plus grave. كيف كيف مع les diarrhées. Les causes de constipation نجمو يكونوا des obstructions mécaniques ولا d'autres cas كيما les grossesses, troubles digestifs ينجمو يكونوا de l'estomac كيما. Les brûlures كيما les reflux gastro-œsophagien. نجمو يكونوا عندهم une origine intestinale كيما les ballonnements, les gaz. في ال Dropbox. Yes, راه في ال Dropbox, انا نديكم من عندكم.